Dobry dzień, witamy wszystkich, co nas webzerają, słychają w postępnym literackim ogródku. Jesteśmy w książnicy profesora Labudę w Muzeum Kaszebsko-Pomorskie Pismienizny i Muzyki, a ze sobą będziemy gadali o książce jako z Wejrowa może zamecko zrzeszono nie je, ale we Wejrowie i na całych Kaszebach mu wiele wiernych czyteńców, to przygody bytka. I będziemy gadać z ledzama, co za ta książka odpowiadają, jakie ona modele, a są znana. Anna Gleszczyńsko, autorka całej serii książków o bytku i nie blustegłe, znunu felietonistka kaszebską, gydeszka i pewno i szkolno też kaszebskiego języka, białka, jakie mu rozmaite zasłodzi na kaszebskim plunie. Zuzanna Gleszczyńsko, córka Anny, ale już wchodząca gwiazda kaszebskiej literatury, jaką my za sobą pewnie pierwszy dobyca w literackich konkursach muzycznych, gwiazda teatru przedno, Zuzaje taką nają nadzieją i memka gdy, że my za barą mamy tam wymójkuny i później sobie bardzo buntował, ale myślę, że ona tak nie jest. Też pogadamy pewnie nie na bytku, ale też o tym, co Zuza robi na co dzień. I Ryszard Sylka, burmister Bytowa, ale przede wszystkim dzisiaj musimy rzeknąć człowiek, co wymyślił bytka, bo to tak poprawdze od niego wszystko co zaczęło. Witam serdecznie. Witam. No i od tego początnika prawie zaczniemy. Jak to się stało, że bytk, bycio trafił na karty kaszebskie literatury? To tak osobliwa łudba chyba na promocję miasta, ale jem ciekawy, jak jest to wymyślił. We wszystkich gardach, we wszystkich gminach szukają, jak tu zrobić, żeby ten myl w którym mieszkamy zrobić, żeby był tak atrakcyjniejszy. Wszyscy chcemy promować się i przesygnąć ludzi do swoich gardów. Też tak łudba my mieliśmy w Bytowie. Zrzeli na to, jak robią to sąsiednie miasta i wszyscy wiele robią, ale jedno taką robotę jest też to, że mają maskotka. My w Bytowie sobie umyśleli, że zrobimy taki konkurs na maskotka na jego gardu. No i ten konkurs wygra Ola Gleszczyńska. Ona wymyśliła sobie, że będzie to taki rycerz, który wyskoczył z kasztanów, a na zumku bytowskim kasztanów jest bardzo wiele. No, ale rycerz zrzeszony i z ząbka, i z kasztanoma, jak rozumiem. I z kasztanoma. To jest ten mamy ta pupulka przed sobą. Wedle Ole Gleszczyńskiej to jest taka zbieżność, że jest Ola i Ania Gleszczyńskie. Ale nie jest ta familia. Nie, my nie jesteśmy. Ola pochodzi z Pełnia Polści i jest plastyczką. I wymyśla sobie, że ten rycerz przód był taki zamkły w kasztanach i wisił na bytościem zumku dookoła. I jak przeszła taką wielką zamiec, wszystkie kasztany spadły i wyskoczyli rycerze i pokonali krzyżaków w Bytowie. To już 600 lat nie w Bytowie. To jest dość czasu. Jak na tak starego chłopa, to weź, młodo chcemy rzeknąć. Za dobrze trzymie, to prawda, ale nie byłoby to taki dopełniony, jakby była sama maskotka. To musiało być opowiedzone. Ludzie musieli to uciec z ksuści najlepiej z ksuści, a że Bytowe od lat uwiezie się za miasto na Kasiubach od Wiedna. Bytowe miastem na Kasiubach, to doszliśmy do tego, że to musiało być napisane w języku kaszebskim. Ale kto to napisze, tego my nie wiedzieli. I to tu wiedzieć zanka, że tak się złożyło, że Anna Gleszczyńska się zgadza, że to ona wszystko pisze. Ja nawet nie pamiętam dobrze tej historii Bytka. Bytk nie przed skut nazwa. Bytk to
tak u nazwach torna dojrzywa, aż w końcu ma zazdrze do sobie przebeciele, jak profesor Schultka pisał. Pisał, że byt to już rycerz, który założył miasto Bytów. No i stutka batk. No ale nie pomiotł tego wszystkiego, co Anna łepisa w tej książce. To chcemy Anna tej zapytać. Po pierwsze, tak, Anna... To był pierwszy cel, nie? Bycio herbu kasztan. To prawie pokazywało to urodzeni, czy spadniance tego betka na kolbetowskiego zamku. Anna, jak to było z tym, że to ty jesteś autorką betka? Przyszedł burmister i rzekł, ty Anna, myś bedenk nie do odrzuceni, czy jak to wyzwało? No, kusk tak było, jo. Ja nie miała doświadczenia z pisaniem do dzieci po kasiepsku i pisali, no tam perannesce, młodzie felietony po kasiepsku dla zdrzeniałych. I to po prawdzie to było zdepku myśla przetrywk, ale bardzo szczęśliwy dla mnie, bo ja sobie pomyślałam, czemu nie, można spróbować z tym bardziej, że mam małe dzieci i z tym opowiadaniem dla dzieci, no zdepku doświadczenie. To sobie pomyślałam, czemu nie, to też był czas, czy ja była doma, bo moje młodsze dziecko już było za małe, żeby iść do przedszkola. No to i tak to sobie po prostu zaczęło. Zdybko ta wieściówka Anna sobie prawie wzięła z tych opowieściów dla tych moich najmłodszych dzieci. No to tu chcemy rzeknąć, że to po prawdzie te książki mają dwóch takich bohaterów. Jednym jest Bytko, jacim jest Meciele, a drugim to prawie ta wieszczówka Anna, która jest tam jest taką gospodynią kolbetowskiego zamku, pileje, żeby te kasztany spadały na czas, żeby tam nęka roda się nie rozgłęziła na cały świat. No i to waży Bytkowi też w jego rozmaitych ryzach. Tak, to jest prawie tak, internetuje cały czas. Bytka wiele lat nie było. To ona chce mu zdepku pokazać, co się zmieniało, jak wiele się zmieniało, jak zmienił się zamk, bo no Bytk miał pomagać w stawianiu tego zamku, paraset lat do wsledę, no ale nie zdążył. Wiadomo, ta maszyna czasu kusk mu tam napsocała, no to Anna chce mu pokazać. Co okazuje, że to będzie większe przykładanie, no, bo tak na samym zaczątku to miała być jedna historia, tak to miało być. Anna napisze tekst, Łebetku, my brakujemy historia, no i trzeba było wymyśleć skutka on się wziął. I tak po prawdzie to jest ta pierwsza część, co tym skutka betka są należy w Betowie. Ale później się okazało, że może bez tym miejsc dali. Betka tak, regnął do prawda. To się tak po prawdzie coraz bardziej rozrystało, bo to i nie leno postępną historię, ale też i do tego audiobook. To was to burmistrzowo myślał, żeby do tego dać i to się rozrosło do takich nawet i do takiego edukacyjnego projektu, bo zostały do tego włóczone dzieci z szkoły w której uczą. No i to poszło dalej, nie? Zuza, ty też była w to włączona, memka nie dała tobie pewno wybóru, ale myślę, że ty, mam nadzieję, będą mi, że też jest chciała, jak nie, to lepiej o tym publicznie nie gady. Powiedz, jak to wyglądało od strony takiej promocji, jak na to dzieci i młodzi zareagowały, że mają promować Bytka i też po kasiepsku? Myślę, że to było dla wszystkich moich drechów też ze szkoły, bo ja zaczęła przygoda z Bytkiem, kiedy ja się uczyła w szkole, gdzie moja mama uczy. W Lepincach. W Lepincach, ja. I tak jak ja gadała z moimi drechami, którzy brali udział w promocje, też w nagraniach do słuchawiska. I myślę, że dla nich to było takie fajne doświadczenie też z kulturą, też jakąś tam możliwość, żeby się pokazać gdzieś. Z tego co ja pamiętam, Zuza, to była i ty zresztą Jana, tyś czas jednego z finałów mestrabelnego czytania, gdzie też jesteśmy promowali Bytka. To był taki jakby mini teatr, ale okrom tego było też słuchowiście, a teraz jak czeja ostatnio były też takie zędzenia online, także te promocje są bardzo rozmaite. Tak, ona się rozrosła, do tego też powstał Pupkowy Teatr, który my rejetowali na 10. Kaszepski Festiwal Polskich Światowych Przebojów w Lepincach, gdzie ja napisała scenarnik, a własna Ola Glesińsko przyjechała do Naju, my zorganizowali prądzi w Arkwewnie, taki scenograficzny, gdzie ona jako znajorka pokazała dzieciom, jak to przerechtować, jak zrobić te pupulci na tych ciuszkach, jak zrobić tło.
to wszystko zrobiło DC, do tego rechtowały są na pyra miesiąc i żeby to tych przeczytać i zrobić. No i to przede wszystkim, jeżeli idzie ten audiobook, a tyś teatr, taką wyrtnota, no jak ja już rzekła, edukacyjną, bo DC bardzo szkolała swój język, kaszybski język. I to było widzieć po niejednych, które na zaczątku tak z tym czytaniem to było rozmaice. Ale jak oni musieli to 10 i 20 raz przeczytać, do tego dodać interpretację, wiele słowów ustało, no i oni do dziś bardzo dobrze to wspominają, pamiętają teraz w średnich szkołach, że to im ma wiele dało, jeśli idzie o samouczenie z kaszybskiego języka. A z to burmester som se pewno nie spodziewał, że tak to są rozroste, co? Że to taci były historii o bytku. Chyba, że były to plan strategiczny dali posunięty, ale no myślę, że też bardzo dobrą modlą było to, że łekrom książki mamy taci, no nie wiem, czy audiobook to dobre słowo, bo to no słuchowiście tak po prawdzie, gdzie mamy też te rozmaite głosy i tego wiatru, ja ci tam się leje deszczu i rozmaite głosy bardzo belno przyrechtowane. My w Batowie uczymy dzieci w szkołach języka kaszebskiego i widzimy, że fele je takiego żywego języka. Stutka ta udba, żeby platka była zauczona, żeby mogli zaporównać, posłuchać i łobyć jaci ten kaszebski tych taci. To jest kaszebski, który nie na głechach, ale nie jest wykluczony, że przestępny źle bondu, jeśli to bondu czytany przez dzieci ze szkół, może parchłeścich, może z roki, bo batowe to są stronę batości, to kasieba pełniowy i, że tak powiem, strzydny. I gdzie ten bytk nam ma do dzysły jakby tam dowanorzył, bo na przykład jesteśmy mieli na Zoomku w Bytowie, tak naprawdę te historie go urodzeni, ja, później bytk zwiedzał Zoomki, Bytowści. Było to tak, że własna Anna miała zrobić nama historia bycia. No i zrobiła to bardzo piękno, ale felowało w tych służbce informacji o Bytowie. Doślemy do tego, że chcemy iść, co sprawie ze na Ingardze. Stutka je dradzi zyl, bycie na zamku, na Zoomku w Bytowie, ale to nie jest blues na Zoomku, on chodzi, pokazuje inny piękny stronę na jego gardu. A później z Bytowa poszło to dalej. Czy to było w jakiejś stacji wespół robocze z samorządem, a innym? To jest trzeci zyl, który tak po prawdzie jest takim oddziękowaniem autorce. Nikt tego nie chce ublusane. Dosyć jem do tego, że głechy to są taci kasieba, które są tak może niezauważone w tych całych naszych kasiebach i że to musi być gdzieś opisane. Ale tu w tych służbach jest bardzo pięknie opisane język i kultura kasiebska, ta osobliwie na głechach. A tam je co jest i co odwiedza, to prawda. No to Anna, jakby jesteśmy do tych głechów dośle, no to ty jest, tym razem ty jest cesnała, ja? To była wydynknie do odrzucenia w drugą stronę. To nie mogło być inaczej, to musiał być pierwszy plac, gdzie Betka reszci, no bo nie jest to tak bardzo chyba, mamy pera książków, ale na gwes nie ma książków dla dzieci, bo było taki przestępny dla dzieci sposób opisany prawie te strony. No to musiał Betka tam się zjawić, to musiała pokazać te place i bardzo fajnie to się pisało, no bo no z jednej strony fajnie pisała, bo wszyscy place znają i nie muszę nigdzie jechać, żeby co czegoś tam doznać. Ale co tu wybrać? Tak, ale co tu wybrać? To był pierwszy wer, a dredzi, żeby czegoś, no prawie nie pominąć, nie? Czy może jest coś, czego ja nie widzę, co widzą ludzie, które nie są zbutne. To bo też tak może być, jak my siedzimy w swoim, że tak powiem, placu, to my wiele możemy nie dostrzegać też. No i to musiało pojawić się postacie, jest połączony prawie z głechoma, te woźni, które nie żyją, też postacie pochowane na montażach, czy w Bożeszkławach, też place, tak jak Kłescu w Bożeszkławach, czy w Brzeźnie Szlacheckim, pomnici, także place takie historyczne, ale też zdepkowe o tych dniowych sprawach, myślę, że też by tu można było znaleźć.
Takich, u których nie myślę w szkołach są gydy, nie? Ale u których może są gydy na głachach, ale ledze zdali to. I to jest fajne, bo można z tych suszków poprawdze sadnąć sobie w autu i regnąć. To jest taki przewodnik, z którym poprawdze można te place zwiedzać, nie? To nie jest wymyślone. Spróbuję lato z familią Ja, wideja, bo to jest też taką wanoga... Jak to Niemcy widziało, to przyjedziemy do nie ma ze sprawy. skargą. Po zapodnej części głachów, te wschodnie nie da rady, bo jednak gmina Lepince nie jest taką mało. Także tam ty się co opisywać, nie? No zaczynamka, jak pisze te książki, to jako konsultuję z tobą, czy z kim, czy ja taką, wiesz, piszącą dyktatorką, łena z góry, wszystko wie i nikt nie ma nic do powiedzenia. Ze mną może nie, ale no, kiedy mama pisała o tych rozmaitych placach, tam były jakieś konsultacje w sprawie tych placów. Ja weź to przeczytać, czy to są dy w ogóle czytać. To ja mam najpierwsze wiedzą. Cenzorka, ja. No, powiedzmy, że ja. Tak było. No to ważne, żeby ktoś tak to przeżył. I z Gochów jest Merygnele do Stednic. Stednic stronę. Stednice to taci myl, Kolebatowa weźny nie bluz z jego urodę, bo jest bardzo piękny, my fajnie jezora i chętno tam lecę jeździł, ale też to jest też próba pokazania, że dla Batowa weźny jest bana. My próbujemy z banu w różny sposób i różne moce używamy do tego. Nawet Betka, żeby pokazać, że banu lecę jeździ, ale w jedno w Batowie. Studka, też studnice, ale i też są w tych książce w tym dzielu pokazane tradycje, jak i w tej banie bałach, choćby gra w kartę, w baśka. Także... To baka ma myślę stawić równo. No to baka ma... Dla dzieci mogło nie pasować. Jak w stedniczych stronach, to ksiądz Peplińści i w stedniczych też to pojawi. Także bardzo piękny. No i ta ciekawa historia, jak powstała Kaszepści jezora, Kaszepści las zapisany na kurze Sosnowi Chujci, to też ciekawie, nie wszyscy o tym wiedzą, nie? Prawie jak no stedniczci do jezora to było, nie? Tak jest. Tak jest. Także ja, no po prawdzie, Betk to nie jest blues książka dla dzieci do poczytania tak, żeby on dobrze później spały, ale po prawdzie też mamy tam całe takie bogactwo historii, kultury, ważnych placów, kuchni. To tak ci myślę, fajnie udało się sparłanczyć w jednym i tak jak Anagydy, te ostatnie dzyleci, ostatniego nie mam przeczytane, to do tego przejdziemy za sztut, ale będą mi to, co dzieje, czy na Gochach, czy w Betowie, czy później w stedzyńskich stronach, no to taki prowadnik może być, ze całą familią możemy z nim wanorzec. No i prawie ten ostatni dzyl, nie mam przeczytany, ale to nie dlatego, że jem taci zgniły, ale pierwszy raz to widzę na łecze dzisiaj. Ten ostatni dzyl mamy w ręce trzymiemy dopiero od tygodnia. Także to mogło bardziej nie trafiało do wszystkich na Kasiabach. To w Młodej Krainie, w Młodej Krainie, czyli gdzie? No w Parchości my, w Parchości stronach. To też taci, gdzie są piękne jezora, nie bluz małś, ale są też inni, jak z lotu ptaka, bardzo piękna kraina. No i tu cieszę się, że autorka wioci mojej postacijów jest też Mercen, który pokazuje swoje strony, ale to w tym Mercenie to lepiej, bo było źle by to ona sama tak? Ja tak bluz przerównywał na początku. Grybsze tak są szkały tych innych, tak jest rozpisa. Ja, to jest prawda.
No bo to nie tak letko, ci krótci ksuszcy tak wszystko zamknąć i wybrać. Temu mnie się zdaje, że one są coraz grepsi, tak, co człowiek rozkręciwa zdepkę. Po prawdzie pojawił się Wesley Mercen, a to je kawka, no bo betowo to parę ci się z kawką ma, z tym agapą, a co tam latają. No i to na samym zaczątku, tam prawie ryci betka Jana na wiecie, że bo on co teraz zmieniły, wiadomo, te gapy to mają taci nie za dobry. No wtychów kutrodze je wiele w tych betkach, bo to mamy i te gapy z podbetowskiego zumku i później te szeplerze. Szeplerz gen, które są też pojawia w wstępnych stronach takie, a tu mamy królewionka. No, Królewionka. Takie, tu jest królewionka. Na samym końcu, bo są okazywy, że gmina Parchowa, czego tyś nie wiedza, my swoją legenda o zapadłym zumku jak królewionce. I to fajnie my na to trafili prawie szukający tam ciekawych placów, bo to była cała noga w steczniku, ze mną było śnieg leżał, ale was ta wiceburmister Jacek Czapieści zabrał na bo on prawie z tych stron pokazał ciekawi place, mnie i Ola, żeby to było ludzi pisać, wiadomo, bo my nie jesteśmy z tych stron. No i prawie jesteśmy trafili gdzieś tam we westrzutku lasu, za bagno ma nawet, trzeba było sobie przedostać z płeminku, łeti legendę, o zapadłym zumku. Chtern wiera też był nad słepiu tam w tych stronach i so zapyt. No tutaj, jeżeli możemy co poprosić, żeby Zdylek nam przeczytał betka, bo tak wiele gydumy, a ten najbohatera jeszcze nie przemówił do nai. Tom Dedzylek, źle widzę po płyce, w czwartego dzelu, jo? Czwartego dzelu. Betk w wstępnych stronach. Czernico słek załosa dość sposobnym ptycha, jaczego widzec Anna znała. No jo, Anna znała mest wszystkich w betowskim krizu. Betkiu nawet nie był zadze w Unii. Hejka, kuniom sa, jem szeplusz gęg, przewitał sa ptych. Ty jest pewno ten łysoblewi drech Anę. Fejn łeblecięg, widzę miesa młega? Niż dający na łeb pływiec, chweceł i wcesnął na swoja głowa betkłewu kłelcastu czybka. I jak mnie kledeje? Zapytał. A wiesz, że nawet kace paseje? Zasmiał sa betk. Możesz się wzunąć, mumdregu. Dzonka, ucesił sa gęg. Mdumie na całym jezorze zyzdroscec. Tak ciegła z nich to nimu. Ale me tu plestu, a wa pewno judalini możeta. Pójta, zjemy jako rybka, a tej dali reszu me w droga. Może bec? Tym razem skierował wzrok na Anna. Jo, kaszepsku rybka baro lubia, ucesiała sa wieszczówka. Za mną, zarządził gęg. I popłynęli do brzegu. Szeplusz i łedre naszekłewał sa na przebec i głescy. Anna dzwoniła wczoraj wieczór, że bądu dzysów w tych stronach i spytała cię, by ima wtiwano ze kusk dopłemuk. A pewno, że jo, łedrzek zaru. Kto jak kto, ale łełekłelim to ju baro wiele wiem. I zaru płeti kłyrbiące zaczął sa rechtować na zindzeni. Nałowił 5 kilo rybków. Wszyscy wiedzą, że szeplusz gęg je wieldzim lubłetnika rozmaitego sortu rybków. Wiedzą lewetim też mylowi rebyce i beny mnie nie bele stygłe ryt, bo szeplusz gęg rozmiał każdego dnia sklepicu ich zjeść. Dla Betka i Anę przeszekłewał rebę na wiele sposobów. Rebę piekł na panewce, rebę w łecce, też w smiotanie, rebę w warzywach, a nawetka serowi. Gęg miał cieti, że teryska je taku muda, co by prawie tak rebę jadac. Ne, tej czemu nie? Prawda, biegłe familie w jedną zajadło rebę na serowłe i nikt żadni mudze nie gydył. A dzysu to nawetka cezu płezwa sushi. Kaszepści sushi, a dla tych, co kaszepści znają słabi, szepleś, to coś to za ptech? Kormoran. Kormoran, to też tak. nie przetrywki, były prawie tam na jezorze Kłuczno, moment w Jokszu, wiele na tych ptychów na im krizu. Nie. Burmister Betowa promuje Betka, to jest normalne, ale tak sobie myślę, jeżeli ten Betk wanorzy po rozmaitych gminach w kół, to ten patriotyzm ją wychydy buten swojego miasta, ale też i dali. To chyba taci dokaz na to, że
i ta kaszebizna głębi sedze i w ogóle taką miło ta dopytości zemi chyba, co? Nie ograniczono do samego miasta i gminy. Polityczne pytanie bym zadał pewnie. To nie, no bo to same, to jest za mało. Bo to se rychuje liczy sa, czyli kiedy my całym kwelim. I stutka je ta udba, jeśli tak z tych kaszepskich stron na małe stało, z tych takich, gdzie tradycję kaszepską do dziś dnia, stało nam iść jesoni, Łupawskie i Rokite. Sa zastanowił mnie, bo musiał iść tam i pewnie przyjdzie ten czas, że dozrzejemy tak jak ten batk pierwi na tych kasztanach, bo też dozrzejemy, że on tam trafi do Czarnej Dąbrówki. A nie tak dawno pamiętam, była gytka, że plus jedna książka, a później pamiętam, jest na Zomku i może na Głechach, później wano, że tyłe i po Parchlewie też miało być, że dalej prawda, na tym skończymy. I tak to strzela i mam nadzieję, że Betk trafi też po prawdę na całe kasztany. No, to dobra udba. Powiem, że taci różne pomysły są, żeby Betk jest czasem odwiedził gdzieś inny, ze strony. Mamy takie piękne miasto w Ameryce, znajomy, Betk może też fligrem lecieć, ale to są dopiero taci mrzonci. Rozumiem, że burmister też weźmie autorka na zwiedzanie Winowy. Oni tam je wiera, nie? Może rzeczy, czemu mamy tak wiele dzilów, tych służyci. Dlatego, że ci ludzie, którzy się zaangażowali w to, zrobili coś bardzo pięknego. I na początku nawet sum nie myślał, że to będzie taki, bo to nie, to jedno, co my tu gadamy dziś, tekst. Tekst jest super, ale do tego są fajne ilustracje. Ola Gliszczyński, która na wamysł Batka, jest autorką wszystkich ilustracji. Bardzo piękną, jak to gadają, kreska, bardzo piękny malanci. Ale dali byli postępni ludzie, którzy bardzo mocno się zaangażowali. Choćby Anna Dunst, która przepilnowała, żeby to było tak piękno wydane. Wszyscy, którzy każdy dzień jest złocony, no bardzo piękno. Ale też po drodze byli ci, którzy nam pomagali, Bożena Ugłesku, która korekta robiła. Także zanka, że na tej drodze się udało tyle ludzi takich spotkać, którzy zrobili coś bardzo pięknego. I jeszcze do to słuchowiще jedno, dredzi to też tak bez całe karno. Jaromir, Schroeder. No to też wyraźne, jak wiele ludzi w to jest zaangażowanych, no to i oni, ich familie, wszyscy są to czytaci, dają za posobnym madzelekama. A na doce czytańcowie coś tam gadają, złenią, z jacimas chwalba ma, czy tam jakieś gości żale do co wysyłają. Nie, ale to żyje, bo jakaś reakcja? Jak mamy zwiedzenia z czytańcoma, z dziecoma, to one w jedno pływają, co by Betk mógł jeść łebeciec, co by mógł zwiedzić i to jest też bardzo ciekawi, bo no, ja nie znaję tych placów, a u nas jest taka legenda i on by mógł tu z tym kamieniem też coś zrobić, nie? Także i wiem, że też sami piszą, jak mam miała zwiedzenie z dziecoma online prawie teraz, w tym czasu z Niezabyszewa, to one pisały opowiadania. Bohatera był Betk, który przejeździł na górstwo do jakiego sklepa i co on tam ciekawego zrobił. Także was wyskiwują te postacie i tłużył. Nie było bardziej po kaszepsku. Dostaję też zdjęcia od imci malenków, obrazów malowanych postaciów prawie z tych służycy. To jest bardzo miłe. To prawda, też jak z Weronką jedziemy, to też no bardziej jesteśmy z tego ryd i też mamy stara wykorzystać to w postępnych zelach. Także to strzela, że Betk jest pewno w nie jeden plac na Zawanorze. A ja bym teraz chciał pójść do Betka, już wrócimy później, ale jak Zuza mamy między nama, jakim rzekł wschodzącą gwiazdę kaszepskiej literatury, czy Anna tego chcesz, czy nie tak jest, to prawie Zuza chciałem sobie zapytać, skąd kakol sobie taką udba na to, żeby pisać po kaszepsku
I no, czy to jakoś to ćwiardo ranka memci była nad tobą, czy to prawie czysto inak? Jeżeli całe pisanie kolmi, mama pisze. I tak to u mnie się zaczęło, bo ja też widziała tam jak mama coś robi, ale też tak samym pisaniem to się zaczęło od tłeżimy w rodnim ływie. A tam już pierwsze tak naprawdę swoje dobyce literacji, nie? Jo, to była moja pierwsza taci dobyca. Bo tak, no nie, to było tak To taki konkurs, jakby ktoś nie wiedział, organizowany przez BTW i Brusy i to na zmianę finału numeru w tym placu rys w tym, no i tam ledze młody piszą swoje teksty literacji, poezja, proza, dokazyna bina i tam ja tak naprawdę tam pierwszy raz czy to za twoje teksty bardzo so widzały i od tego czasu twoi memcy mnie wypłekły, żeby się tam męczyła i gnała do pisania. Przepraszam, jem przerwę. Tam co zaczął na poziomie Jo, tam się zaczęło i tam ja zaczęła pisać teksty, tak więcej i bardziej tak jeżeli całe przygody z konkursami kaszepścima, to były bardziej tacy recytatorści konkursy. I tak od tego tworzenia w rodnim mowie też się zaczęła moja taką nauka języka kaszepścigła. Bo jest w cykuczach, nie gdym teli po kaszepsku duma, też gdzieś inzy. Ja chodziła na uczbę w szkole, ale to też tak je jak je. I od tych Memka była konkursów twoją szkolną? Nie. Memka nie. Memka doma. Memka doma, jo. I tak od tego tworzenia w rodnim mowie się zaczęło, tak te przeciwniejsze konkursy, jak u rodnomłowa, czy był też kaszepści świat w Legondze Zakląti, w Betowie ten konkurs recytatorści. I też wiele innych. Festiwal polskich i światowych przebojów w Lepicach. No bo to nie piszesz, recytujesz, ale też śpiewasz latos w tym konkursu prawie hitów po kaszepsku masz Grand Prix do bety, ty tyś baro widzę utalentowany dziewczę na rozmaity ert. I też teatralno, nie? Bo to też o tym ostatnio jest gdyle z Jareka Szrydra i on też tam podczerchiwał prawie, że jest tam jedną z lepszych aktorków w teatrze Zamkłe w Łupiance, jeżeli dobrze pamiętam. Zamkłe dwa. Ja. Także to w każdy ten. I wiesz, w jaką stronę bardziej będziesz cała iść, czy takie makleś tyłe i później sobie no ja tak już myślałem tym. Tak może coś w edytorstwie, czyli tam coś krum książek i tekstów pisani. Ja. Mamka tobie pomaga jakoś tam w pisaniu, pytasz siłę do rada, czy jak zbuntowano na stelawkę, nie chcesz z nią gadać? Za wiele nie, Lenojewcyk pisze tak i lepiej gdym niż pisze, też nie gdym tak richtig fein po kaszepsku. I jedno tak do mamy chodzą mi tak sapitum, a jak to zapisze, a jak to tamto i wszystko pisze ze słowyżama. Jo, więc mamka mnie pomaga. Ale chcemy sobie też rzeknąć, że w tych twoich opowiadaniach swoim memcie nie wiedno w takich farbach malejesz, także to tyś, jak to z wnetka będzie nowszy numer Zymku wydany przez Muzeum w Wejrowie, tam je da ci opowiadanie prawie tam nie jest napisane prosto, że o familii ze szczęścich, ale myślę, że coś można w tym znaleźć i to jest bardzo taka ciekawa opowiastka. Bytowści zemi, jak widzimy, talenty do kaszepści go w cyksa rodzą. Myślę, że to nie jest przetrywk, że prawie tam mamy taci cały karnoledze. Myślę też, że możemy gadać, że prawie w Bytowści powiedzmy mamy taci dobry, rzeczny klimat dla kaszebizny. Udało się taci karno chyba stworzyć, myślę, jak się tam jedzą dobytować, czy nie gdym nawet kałe wyższyznach miasta, bo to jest też prawdą, że Bytowo bardzo pomaga w rozwoju kaszebizny, ale mamy też cały ekran zrzeszony z kuriera bytowścim, profesor Cezary Obrach-Prądześci, a ci ktoś jest z Bytowa, Liliana Grosz, jako wiem, że często te projekty tam spinały, co ty się bardzo weźny. No cały taci karno ledze, ja ci rozumiem, wespół robić. To prawda, mamy taci karno ledze, który w kaszebiznesu chętnie robić wiele. I tych, których tu wymieniali
i dziekaności, obraz prudzyńści, Liliana Groś, ale to nie są blues styleze, to już pero innych, którym zależy na tym, żeby kaszebizna w Batowie się rozwija. Memu ma w Batowie kuski inaczej jak na całych Kasiabach, pewna taką odmienność, by rzekł, bo Batowe jest miastem, my to jedno powtórzymy, na Kasiabach, ale jest też miastem wielokulturowym. I to, że u nas się rozwija ta kultura ukraińska, niemiecka, to nas, że tak powiem, pchy do przodku, żeby ta kasiebska też kultura szła coraz dalej. Nie? Ale rozumiem, też nie ma wespół robić, co my rzeknąc. Baro jest ma nastawiony nie na to, żeby postaw jest na swoim, ale na to, żeby tam współpraca była z wszystkimi i to się nam udaje, także wielcy zanka tym, którzy pomagają. No jeśli źle jem przegłosy, to powiem, że Batk w ostatnim czasie staje się coraz bardziej popularny w Batowie. Będzie teraz na jesień konkurs o byciu, który będzie Mirka Gołębiowsku rachtowa, ale Batka możemy spotkać też na muralach, na scenach w Batowie. No a od 1 czerwca Batki jeździ cały dzień po Batowie, bo mamy 3 autobusy komunikacji miejskiej i wszyscy się nazywają byciobusy. Także wiemy, że jak się spieszymy, jak chcemy dyńc, no to czekamy wojaci to uchtarny przez byciobus i ma byciobusem jedziemy, a byciobus piękno na ostatni, na końcu wszystkim pokazuje przyjazny taki gest. Jeśli można zrobić tak, żeby lecało z głośników nagranie Betka całą drogę, to by chutko ledwo zapamiętali. To jest to, o czym ja gadu. Że my musimy robić taka siebizna z takim poszanowaniem wszystkich innych. Nie możemy narzucać, nie możemy ludzi zmuszać do tego, że będą słuchali cały dzień blues kaszebski młewy. I blues Sporteja, to nie było na pewno ważne, ale myślę, że to, co jest ważne, to to, żeby ta kaszebizna była pokazana jak no coś atrakcyjnego też dla dzniowych ledze, nie? Że to nie jest blues skansen, ale to są fajne książki dla dzecy, bogato gdzieś tam zdobione, złocone, ilustrowane. I to myślę, co ludziom są widzę i do czego pewno są rytm mogą przyznawać. No chcemy prawie się spytać, bo to była udba rozmieniana promocja bycia i miasta przede wszystkim. No i chcemy się spytać, jak to się sprawdziło, ale z tego co czuję, dobrze. No sprawdzi się bardzo dobrze. To tu zostało tak, jak ma na początku, kiedy tak dość dobrze wykorzystane, bo prawda jest taka, że na naukę języka kaszebskiego pieniądze w ramach subwencji nie są małe, nie? Ale wykorzystać je można różnie, w różny sposób. Subwencja to nie jest coś, co musimy przeznaczyć na to działanie, nie? Ale ja uważam, że skoro to było na kasiebizna dane, no to zróbmy tak, żeby z tego co zostało. Żeby ta nauka jak najlepiej szła w szkołach. Udało się nam zrobić, że mamy we wszystkich szkołach sale do nauki języków cudzych i regionalnych. Także to był taki dziel roboty, która jest za nami. No a teraz ksurzyści nie było zbycio. Bo w Batowie to i są komiksy, które pisze Piotr Dziekaności. To jest podręcznik w języku kaszebskim. Bytowsku Zemia, myślę, najlepsze takie regionalne udźwięki. Pod redakcją profesora Cezarego obraz prudzyńskiego. Na taci rzeczy dotyczy w jedno są.
No, może tak, nie wszędzie. Chciałoby się, żeby w jednej wszędzie były tyle uśmiech do wszystkich wójtów, burmistrzów na całych Kaszebach, żeby stać tak o tym myśleli, bo to po prostu jest bardzo ważna sprawa, żebyśmy też ta kaszebizna promowali. Nie mogę nie zadać tego pytania, jak mam Annę Gleszczyńską przed sobą, kiedy wrócisz do pisania felietonów, Anna, bo jak jest rzekła, że musi chcieć listy napisane, czytyńców, jak osobliwie pomerani baro na nie żdają, do dysu niejedne to mają po 10 razy przeczytane. Kiedy powstanie całe słowo, już marsjańsko-wenusjańści po kaszebsku, co też było bardzo belną udbą. Teraz co mam, co? Ja o tym miał, teraz i nie ma, ale o coś widzę. Ja myślałam o tym, tak, to i prawda, wiele temu widzę, tam przychodzi do głowy. No i myślę, że przy tych felietonach doświadczenie którego mam no, z każdym rokiem coraz więcej, to też bardzo bardzo mi pomagało i myślę, że je do tego jeść wrócę, nie? Zuza, też myślisz o tym, żeby taci gytci na binie prawić, jak memka czy pisać? To twoje teksty są też na taci gytkarści, bym powiedział. Może ja, ale gytka to jest taką moją rzecz. Rozumiem, to i rewir nie wchodzi. Ja i rewir, ja. Nie ma co w to włączywać. No, ten bytk w młodej krainie, to rozumiem, czysto świeża sprawa, są jakieś plany promowania tych książki? Ja, mam momentach rychtych przez COVID zaległa promocja czwartego zylu w Stodnicach, no i teraz doszły w Parchowie, także jak się skończy ten czas wakacji, to pewno gdzieś w Sywniku zrobimy jakoś promocja. No mamy jeszcze taci pomysły, o których dzisiaj na binie nie będziemy gadać, ale one będą, myślę, dobrze promowały i bycia, i osobliwie batowe, bo to jest najważniejsze, nie? Rycerz jest ważny, służyci są ważni, ale idzie o to, żeby batowe, bo tym mielem tacim w którym ludzie będą chętnie mieszkali i do którego będą chętnie przyjeżdżali. No i żeby kaszebizna była ważnym dzelem tego miasta, co myślę sobie dzieje. I ogólnie na całej Bytowści zemią, tacie wrażenie i to wiele razy jeżdżę w Bytowści stronę i bardzo chętno. Mnie się zdaje, że tam kaszebizna stała sobie takim języka kultury bardzo ważnym i achnionym przez ledzy. Czasami jest zdaje, że te ledzy, co nie gadają, nie piszą po kaszebsku, to czują, że to jakoś srometa i próbują coś robić nawet kanamecne. Jak sobie jedzą na zędzenia do Płutowa, na przykład literacji, no tam należnicy tego poetycznego Karna-Wers z Betowa, oni mają stara, będą jedną wiśta przerechtować po kaszebsku, nawet kiedy źle siedzą ze słowa zioma. No, mam wrażenie, że oni czują, że jeżeli ktoś chce zaistnieć kulturalno w Betowie, to coś z kaszebizną musi mieć wspólnego. To plus zwiększować z tego, że tak so udało ledze nacierować na to. W Betowie dla tych, którzy się zajmują kaszebizną, czy kaszebszczyma sprawa ma ważne to, żeby to robić tak, żeby to innych celach słuchać, wzyrać, zaangażować w to. Ale to jest tutka, że my nie mamy tego, że tak rzeczy na co dzień, za darmo. Musimy to wypracować, wyrobić. A mnie się zdaje, że w innych melach to jest tak powszechne, że może oni nie muszą sobie to martwić i wtedy to też tak inaczej wychodzi. Myślę, że to bardzo optymistyczne stwierdzenie i tak nie wiem, martwić to musimy sobie pewno wszędzie i z tą powszechnością kaszebścigła to też będzie rozmaice. Zuza, jeśli byśmy chcieli sobie poprosić o przeczytanie innego dzyleka i z innych książki, prawie sceny nowsze, ja ci myślę, wnet nikt z ich słuchańców nie zna, ja też nie zna, chętno posłucham. Z 5. dzylu, czyli Betk w młodej krainie. Okay. Podeśle bleži i uzdrzele wielgu dzura, kusk przekretu pływalonyma stolemnyma drzewama. Między nima wypływała zdrzudlana łeda. Snycim szpura uciekała w stronę większej rzeci, dostali łed deloni łed tigłe placu. To była słepiu. Czej podniesle głowa, ich zdrok napłetkę wysoku góra. Jesteśmy na zumkłe wiskłe, rzekła królewionka.
Przódę ta góra była wiele większą, a na jej czepie wastował zumk. Młecni widział i wiele ledzy z tych strun chętno sa kryglało na ten Klettenberg, żeby sa bawić. Nikt nie myślał o robóce. Muzyka była piękną, stoły we fulowuni smacznym jestkły. Jaż jednej nocy łebczas wesołych tuńców przyszedł kuńc. Góra sa zapadła, a raza z nią zumk wespół z biesadownikama. Nikt nie łestał żyw. To była sztryfa dla nich, co miast robić, chcele lesa bawić. Był to twój zumk? Zapytał Betka. Nie, choć mój tyś je zapadł. Wej tam, zdradzi stronę. Żdaja na kłegłes, kto mdze mięteli młece i łedwydzi, co be przenieść mnie przez na głęboku rzeka. Próbował rys Remus, co tu niedalek mieszkał. Równak zafelało mu wiarę, że dy rada. Jeźle by kto z nim strachu, widział w tym cwek, a płekyzył Hans, byłby rada przyjść przez łeda i uretać mój zumk. Płewidały snoży dziewcia. Wcyk mu mnudzę ja, że Remus wróci. Betki Anna nie wiedzele, jak płyceszyc zaistcono królewionka. Ni żadne udbe nie przechydały ima do głowy. Widzę też, że są za malinci i za słabi, żeby ją przenieść. Chłecy baro chcele jej dopłemóc. Królewionkła, rzekła na rys Anna. My jesteśmy za żyrotni na nam łeda, ale możemy spróbować. Tec nie sami, betkły, zwróciła się do drecha. Łebczas na Irizę przez betowską ziemię sumie sadoznał, jak wiele je tu ledzy, chterni nie mają strachu i rozmieją robić wieldzie rzeczy dla innych. Tobie, Zuza, to przerwa, bo zdradzasz nam o zakończeniu, a chcemy wiedzieć, chcemy, żeby ledze o tym przeczytać. Jesteśmy mieli taką informację, że Remus krótko tu mieszkał, bo poprawdza Remus, to młodło Remusa, majkłe wści w zołni bez z gminy Parchłowo, ja? Kłelnekle, z tego co pamiętam. Was ta redaktor Edmund Szczesek o tym pisał, że poprawdza Parchłowo to kraina nie blus młodru i snyży, ale też no, wiele takich kulturowych krajamnotów. Dziękuję bardzo na im głostom. Rycza wszystkich do książków, do czytania. Tu mam przed sobą cały wszystkie tomy. Być o herbu kasztan to ten pierwszy dzyl, gdzie poznawamy bycia skądka pochydy. Betk na zumku w Betowie, to taki prowadnik po pięknym miejscu Betowe. Później na Głechach wymuszony przez Annę Gleszczyńską, bardzo piękny prowadnik i bardzo ciekawy. Ja ci je latos wypróbuję i zachęcam też innych do tego. Betk w stednickich stronach, z tego dzylek jest medysociele i czysto najnowsza książka. Ja ci jeszcze nie mam przeczytany, tej banda to muszę chutko nadrobić. Betk w młodrej krainie. Warto przeczytać swoim dzieciom. Ja muszę rzeknąć, że czytam regularno i ma Betka, albo puszczą, jak mnie to nie chce, to puszczą i ma suchłe wiście i bardzo to sobie ma widzę. Myślę, że warto spróbować. To będzie fajna przygoda dla nich i fajna uzbaka szybkiego języka. Może dopowimy? Jo? Już dopowimy, że żeby kto chce czytać bycia animegłe, to można go kupić w księgarniach, można w komputerze wpisać hasło bycio i pokazują sobie księgarnie, które mają bycia do kupienia. Jak to gadają, bytkie do dostani w najlepszych księgarniach. Pewnie, że ja. Dziękuję bardzo jeszcze raz. Anna Gleszczyńska, autorka całej serii książków o bytku. Zuzanna Gleszczyńska, kaszebską literatka, myślę, że bardzo wiele nadzei z nim miele i aktorka pewna i też wokalistka. I Ryszard Sylka, burmistrz Bytowa, człowiek, ja ci wymyślił Bytka. Wielki Bóg zapłać wam, że jest ta przyjechale z tych dalekich stron do Wejrowa, ale myślę, że Bytka wers promować wszędzie. Dziękujemy tym, co najsłychale, webzerele i jeszcze raz do czytania go Bytka. Do uzdrzeni i do ucieczki.